El trueno retumbó sobre Valencia como un juramento roto, y en ese instante, Adriana me besó con la furia de quien sabe que ha perdido todo. Mis labios se abrieron en protesta, pero mi cuerpo la traicionó, respondiendo al calor de su boca como si fuéramos dos almas ahogadas en el río Turia. Te odio, susurré contra su piel, y ella, con lágrimas mezcladas en la lluvia, solo apretó más su abrazo, como si mi odio fuera lo único que la mantenía viva. Valencia, esa ciudad de azahar y secretos, siempre ha sido mi refugio y mi cárcel. Nací en el corazón del barrio del Carmen, entre callejones donde el aroma de las paellas caseras se entremezcla con el salitre del Mediterráneo, y donde las familias como la mía, antiguas, orgullosas con raíces en la huerta valenciana, custodian reputaciones como si fueran reliquias de la Virgen de los Desamparados. Mi nombre es Rocío y a los 28 años, ya había aprendido que en esta tierra de fallas y procesiones, el amor verdadero es el primero en quemarse en la hoguera de las apariencias. Mi familia, los Soler, eran dueños de una fábrica de seda en el Cabanyal, tejidos que vestían a las señoras de la alta sociedad en las fiestas de las fallas. Pero yo, la hija menor, siempre fui la oveja negra, una mujer que prefería las curvas suaves de otras mujeres a los trajes tiesos de los pretendientes que mi madre me presentaba en las verbenas. Todo cambió la noche en que conocí a Adriana. Fue en una de esas noches de verano valenciano, cuando el calor pegajoso del aire hace que la piel se vuelva un mapa de deseos prohibidos. La feria de julio había transformado las calles en un laberinto de luces y música, con el eco de las bandas de tambores retumbando contra las paredes de la lonja de la seda. Yo estaba allí, huyendo de una cena familiar donde mi hermana mayor, Carmen, había anunciado su compromiso con un abogado de Torrent, un hombre tan predecible como el horario de la Albufera. Rocío, ¿cuándo vas a sentar la cabeza?, me había espetado mi madre, con esa mirada que juzga sin palabras, mientras mi padre asentía, fumando su puro en silencio, como si el humo pudiera ocultar su decepción. Salí al balcón de la casa familiar, un edificio modernista en la Plaza de la Reina, y me perdí en la multitud. El vino tinto corría por mis venas como fuego lento, y bailé sola bajo las guirnaldas de luces, sintiendo el pulso de la ciudad en mis caderas. Fue entonces cuando la vi, Adriana, recostada contra una fuente con un cigarrillo entre los labios y una sonrisa que cortaba como el filo de una navaja. Tenía 28 años como yo, pero su presencia era de alguien que ha visto tormentas peores que las del Golfo de Valencia. Cabello negro corto, ojos marrones que parecían pozos sin fondo, y una chaqueta de cuero que olía a tabaco y a algo más oscuro, quizás a rencor. Era alta, delgada, con una cicatriz sutil en la mejilla izquierda que la hacía parecer una heroína de esas novelas policíacas que devoraba en secreto. Nuestras miradas se cruzaron, y el mundo se detuvo. Ella se acercó con esa gracia felina de las gatas callejeras del Rusafa, y me tendió un vaso de horchata especiada. «Pareces perdida», dijo con una voz ronca que arrastraba las erres como el viento del Mistral. Yo, que nunca había sido de las que se callan, respondí, solo huyendo de una jaula dorada. Hablamos toda la noche, o mejor dicho, ella me escuchó. Le conté de mi familia, de cómo mi amor por las mujeres era un secreto que me carcomía por dentro, de las noches en que me escapaba a los bares de la Malvarrosa para besar sombras en la oscuridad. Adriana no juzgó, solo sonrió y en sus ojos vi un reflejo de mi propia soledad. Al amanecer, cuando el sol teñía de rosa las torres del Miguelete, me besó por primera vez. Fue un beso salado como las lágrimas que no derramé, y en ese momento creí que había encontrado mi salvación. Pero el amor en Valencia no es tan simple como un sorbo de agua de horchata. 2 semanas después, Adriana me propuso matrimonio. No en una playa de la Albufera con el rumor de las cigarras, sino en un café cutre del Mercado Central, rodeados del bullicio de las vendedoras de naranjas. «Cásate conmigo, Rocío», dijo, y su mano temblaba ligeramente al sostener la mía. Yo reí, pensando que era una broma de esas que se cuentan en las verbenas, pero sus ojos eran serios, casi desesperados. «¿Por qué ahora?» «¿Por qué yo?», pregunté, y ella solo murmuró algo sobre querer un futuro juntas, lejos de las sombras. Mi familia, al enterarse, estalló en un caos de gritos y rosarios. «Una mujer. Con una mujer», chilló mi madre, invocando a todos los santos de la Semana Santa. Mi padre, pálido como un sudario, me desheredó en el acto, jurando que mi nombre sería borrado de los anales de los Soler. Pero yo, ciega de amor, dije que sí. Nos casamos en una ceremonia civil discreta en el ayuntamiento con solo 2 testigos, una amiga mía del Cabanyal y un primo lejano de Adriana que parecía salido de una película de Almodóvar.
Los primeros meses fueron un idilio envuelto en espinas. Vivíamos en un pequeño piso en el Eixample con vistas al jardín del Turia, donde los niños jugaban al fútbol por las tardes y el aroma de las moreras se colaba por las ventanas. Adriana trabajaba como fotógrafa freelance, capturando las fallas en llamas o las procesiones de la Virgen, y yo continuaba en la fábrica, tejiendo sedas que ahora me parecían cadenas. Nuestras noches eran de susurros y caricias robadas, de cuerpos entrelazados bajo sábanas que olían a jazmín del mercado de Colón. Ella me sostenía como si yo fuera frágil, como si temiera que el viento de la ciudad bella me llevara lejos. «Eres mi luz, Rocío», me decía, y yo le creía, porque en sus brazos encontraba la paz que Valencia nunca me había dado. Pero las grietas empezaron a aparecer como las fallas que se queman en marzo, sutiles al principio, devastadoras después. Mi reputación, esa frágil tela que mi familia tanto custodiaba, se deshilachó en un instante. Rumores corrieron por los salones de té de la Plaza de la Virgen: Rocío Soler, casada con una desconocida. Y encima, una mujer de pasado dudoso. Adriana no era de Valencia, había llegado de Madrid hacía un año, huyendo de quién sabe qué demonios. Decían que era hija ilegítima de un torero fallido, que había estado en la cárcel por una pelea en un bar de Malasaña, que su familia había sido arruinada por deudas. Y lo peor, que nuestro matrimonio era un escándalo orquestado para hundirme. Yo lo negaba, por supuesto, pero las miradas en la rúa de las fallas eran dagas, y mi madre, en una carta que me envió por correo, escribió: «Has traído la vergüenza a nuestra sangre. Eres una mancha en el escudo de los Soler». Una noche, mientras cenábamos paella en casa, arroz bomba con conejo y azafrán, cocinado por mí con el mimo de las recetas de mi abuela, Adriana se derrumbó. Estaba bebiendo más de lo habitual, un Rioja que habíamos comprado en la bodega de Requena, y sus ojos brillaban con algo que no era amor. «Rocío, hay algo que debo decirte», murmuró, y su voz se quebró como una ola contra el rompeolas de la Malvarrosa. Yo dejé el tenedor, el corazón latiéndome en la garganta. «¿Qué pasa, amor? ¿Es tu familia? Vienen a por ti». Ella negó con la cabeza, y entonces lo soltó: «Yo te casé por venganza. Tu familia destruyó la mía hace años. Mi padre trabajaba en vuestras fábricas, y un accidente, un telar que falló por negligencia, lo dejó paralítico. Los Soler lo despidieron sin una peseta, y él se suicidó en el puente del Turia. Vine a Valencia para haceros pagar, y tú. Tú eras el blanco perfecto. La hija rebelde, la que podía romper el escudo familiar desde dentro». El mundo se detuvo. El vapor de la paella se elevó como humo de una falla en llamas, y yo sentí que mi piel ardía. «¿Me usaste todo este tiempo? ¿Era una mentira?». Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, y Adriana extendió la mano, pero yo la aparté como si fuera veneno. «Al principio sí. Pero ahora. Dios, Rocío, ahora te amo de verdad. No puedo imaginar mi vida sin ti». Salí corriendo al balcón, el aire nocturno de Valencia cargado de sal y traición, y vomité en la calle abajo, como si pudiera expulsar el dolor de mi pecho. Esa noche dormimos en camas separadas por primera vez, y el silencio de nuestro piso era más ensordecedor que el repique de campanas en la catedral. Los días siguientes fueron un purgatorio valenciano, de esos que se viven en las procesiones de Semana Santa, con capirotes que ocultan rostros y culpas. Me movía por la ciudad como un fantasma, visitando los mercados de la ciudad bella para comprar naranjas que no comía, o paseando por el parque de cabecera donde los patos nadaban indiferentes al drama humano. Adriana intentaba acercarse, dejaba notas en mi bolso de seda, con frases garabateadas como «perdóname, mi sol», o flores de azahar robadas de los árboles de la Alameda. Pero cada pétalo era un recordatorio de la mentira, y yo las pisoteaba bajo mis zapatos, sintiendo el crujido como un eco de mi corazón roto. La familia, por supuesto, olió la sangre en el agua. Mi hermana Carmen vino a casa una tarde con su vientre ya redondeado por el embarazo y una expresión de falsa compasión que me revolvió las tripas. «Rocío, hemos oído los rumores. Esa mujer. Adriana, ¿verdad? Es una oportunista. Papá dice que la echa de Valencia a patadas si es necesario». Nos sentamos en la cocina con el sol filtrándose por las persianas como rayos acusadores, y le conté todo: la venganza, el amor fingido, el abismo que se abría bajo mis pies. Carmen palideció, pero en lugar de consolarme soltó: «Te lo advertimos.
Las mujeres como tú siempre terminan solas, arrastrando el nombre de la familia por el fango. Sus palabras fueron como un puñetazo y la eché de casa, gritándole que su matrimonio perfecto era solo otra jaula, con barrotes de oro y facturas de cuna. Aquella noche Adriana y yo tuvimos nuestra primera gran pelea. Ella llegó tarde de una sesión fotográfica en las playas de El Saler, con arena en el pelo y el olor del mar pegado a la piel. Yo la esperé con una botella de vino abierta y preguntas afiladas. ¿Cuánto era real, Adriana? ¿Las noches en que me decías que era tu todo? ¿O solo un medio para tu fin? Ella se derrumbó en una silla, el rostro surcado por sombras que la hacían parecer mayor, más cansada. Al principio, era odio puro. Vine a Valencia con un plan: seducirte, casarme contigo, hacer público el escándalo para que los Soler cayeran en desgracia. Mi madre, viuda y rota, me suplicó que lo hiciera, era su única forma de justicia. Hizo una pausa, y sus ojos se llenaron de un dolor que parecía genuino. Pero entonces te conocí de verdad. Tus risas en la feria, la forma en que defiendes a las mujeres marginadas en las reuniones de la fábrica, como lloras viendo las fallas arder porque dices que son como sueños que se consumen. Te amo, Rocío. Y ese amor me aterra porque sé que te he destruido. Sus palabras me partieron en dos. Quería odiarla, arrojarla a la calle como a un gato callejero, pero mi cuerpo la traicionaba de nuevo. La abracé, sollozando contra su pecho, inhalando el aroma de sal y cuero que era tan suyo. Hicimos el amor esa noche no con la pasión de antes, sino con una urgencia desesperada, como si cada toque pudiera soldar las grietas. Pero al amanecer, la duda regresó, más afilada que nunca. ¿Podía perdonar una traición que había envenenado mi sangre? Valencia, con su mezcla de devoción y pecado, parecía burlarse de mí. En las iglesias del centro, las vírgenes de madera miraban con ojos pintados, juzgando mi debilidad. El conflicto se enredó más cuando el pasado de Adriana irrumpió en nuestra vida como una mascleta en las fallas, explosivo e inevitable. Una mañana, mientras yo tejía en la fábrica, hilos de seda roja que me recordaban la sangre de mi orgullo herido, recibí una llamada de un número desconocido. Era la madre de Adriana, una mujer de voz cascada como el mistral, que se presentó como Dolores. Dile a mi hija que vuelva a Madrid. Ha cumplido su venganza, ahora que deje de jugar a las casitas con la hija de los verdugos. Colgué temblando y confronté a Adriana esa misma tarde en el piso. Ella lo admitió todo, su madre había orquestado el plan, alimentada por años de rencor. Pero yo ya no soy su marioneta, juró arrodillándose ante mí con las manos en mis rodillas. Quédate conmigo, Rocío. Construyamos algo real, lejos de las sombras. No pude responder. En cambio huí a la Albufera, alquilando una barca para remar entre los arrozales donde el agua reflejaba un cielo plomizo. Allí, sola con el croar de las ranas y el susurro del viento, reviví mi infancia, veranos recogiendo caracoles con mi abuela, quien me contaba cuentos de amores prohibidos en la corte de los reyes católicos. El amor verdadero quema, niña, pero también ilumina, decía. ¿Era esto lo nuestro? ¿Un fuego purificador o una hoguera de vanidades? Regresé al atardecer exhausta, y encontré a Adriana esperándome en la puerta, con una maleta a sus pies. Si me odias, me voy. Pero si hay una chispa de nosotros, déjame quedarme. La miré, viendo no a la vengadora, sino a la mujer rota que me había salvado de mi propia jaula. Quédate, susurré, y en ese momento creí que podíamos reconstruirnos. Pero Valencia no perdona los secretos a medias. Semanas después, durante la preparación de las fallas, un periódico local, ese chismoso Levante EMV, publicó un artículo anónimo, El escándalo Soler, un matrimonio de venganza y pasiones prohibidas. Detalles sórdidos, mentiras entretejidas con verdades, el accidente del padre de Adriana, mi desherencia, rumores de infidelidades que nunca existieron. Mi familia me llamó, mi madre histérica al teléfono: divórciate ahora, o te repudio para siempre. Amigos del Cabanyal me evitaban en el mercado, y en la fábrica, las obreras murmuraban a mis espaldas, sus agujas pinchando como lenguas viperinas. Adriana, devastada, se culpó: esto es mi culpa. Te he arruinado de verdad. Intentó contactar al periodista, pero era tarde, el daño estaba hecho, como una falla plantada que espera su quema. En medio del caos, surgió un atisbo de luz: las mujeres de la fábrica, esas valientes que hilaban 12 horas al día por un salario de miseria, me defendieron.
Organizamos una reunión en el patio trasero, bajo los limoneros, donde hablamos de amores ocultos, de madres que juzgan y maridos que golpean. Tú nos has dado voz, Rocío, dijo María, una viuda de 50 años con manos callosas. No dejes que te apaguen. Aquella solidaridad me sostuvo como las raíces de los naranjos en la huerta, profundas y resistentes. Pero el precio fue alto. Adriana y yo nos distanciamos, durmiendo espalda con espalda, el silencio entre nosotras más pesado que el bochorno de agosto. El punto de no retorno llegó en la noche de la crida, el pregón que abre las fallas. Valencia estallaba en pólvora y alegría, pero para mí era un carnaval de máscaras rotas. Adriana y yo habíamos acordado ir juntas, un último intento de normalidad, vestidas con falleras que nos prestaron, el mío blanco con mantón de Manila, el suyo negro con toques rojos, como su alma herida. En la plaza del ayuntamiento, entre el rugido de la multitud y el castillo de fuegos artificiales, nos besamos públicamente por primera vez. Fue un acto de rebeldía, un desafío al mundo que nos condenaba. Pero entonces, en la confusión de la gente, vi a mi padre acercándose, con el rostro enrojecido por la bilis y el vino. «Puta traidora», gritó, alzando la mano contra Adriana. Ella se interpuso, recibiendo el bofetón en su lugar, y la sangre, un hilo fino de su labio partido, salpicó mi falda. El mundo se tiñó de rojo. Grité empujando a mi padre y la multitud se apartó como el mar rojo, murmurando escandalizada. Adriana, con la mano en la boca, me miró con ojos que decían «Lo siento, pero también te protegeré». Corrimos juntas hacia el río, dejando atrás las luces y los juicios, y en el puente de las flores, bajo una lluvia repentina que lavaba la pólvora del aire, colapsamos. «No puedo más», sollocé y ella me abrazó, sosteniéndome como si yo fuera su ancla en la tormenta. «Entonces déjame ser tu fuerza», murmuró, y en ese abrazo, el odio se disolvió en algo más profundo, comprensión, quizás perdón naciente. La lluvia de aquella noche en el puente de las flores fue como un bautismo valenciano, purificadora y cruel, empapándonos hasta los huesos mientras el Turia rugía abajo indiferente a nuestras miserias. Adriana me sostuvo contra la barandilla, su chaqueta de cuero chorreando agua sobre mi vestido, y por primera vez desde la confesión, sentí su temblor no como debilidad, sino como vulnerabilidad compartida. «Rocío, si me dejas ir ahora, lo entenderé. Pero juro por la Virgen que te he amado desde el primer beso, incluso cuando el odio me cegaba». Sus palabras, entrecortadas por el viento, me desgarraron. ¿Cómo perdonar a quien te ha herido en lo más hondo? ¿O era el perdón la verdadera fuerza, como esas fallas que se queman para renacer en cenizas fértiles? Regresamos al piso en silencio, caminando por las calles empedradas del Carmen donde los bares aún derramaban música de guitarras y lamentos flamencos. No dormimos, en cambio hablamos hasta el alba, desentrañando capas de dolor como se pela una naranja de la huerta, amarga al principio, dulce al final. Adriana me contó de su infancia en Madrid, de un padre que la cargaba en hombros a las corridas de toros, solo para terminar postrado en una cama por un capataz negligente de los Soler. No era solo venganza, Rocío. Era supervivencia. Mi madre se consumía en el rencor, y yo. Yo era su espada. Yo a mi vez le confesé mis propios secretos, las noches de adolescente en que me masturbaba pensando en las bañistas de la Malvarrosa, el miedo a ser la hija desviada, en una familia donde la devoción católica era más rígida que los corsés de las falleras. Te usé como excusa para rebelarme, admití, pero en ti encontré mi verdad. El amanecer trajo una tregua frágil. Decidimos enfrentar el mundo juntas, no como víctimas, sino como supervivientes. Primero visité a mi familia en la casa de la Plaza de la Reina, un edificio que ahora me parecía una tumba de mármol. Mi madre, con el rosario entre los dedos, me recibió con ojos hinchados. «Has destruido todo, Rocío. Tu padre está enfermo por tu culpa». Pero yo, fortalecida por el abrazo de Adriana, respondí: «No, madre. Lo destruí el día que me negasteis el derecho a amar». Le mostré fotos de nosotras, Adriana capturando mi sonrisa en el jardín del Turia, y hablé de perdón, no como rendición, sino como liberación. Mi padre, desde su sillón, murmuró algo sobre tiempos que cambian, y aunque no hubo abrazos, plantamos la semilla de una reconciliación posible. Valencia, con su historia de reconquistas y mezquitas convertidas en catedrales, enseña que nada es eterno, ni el odio, ni el dolor. El verdadero Alto Trao estalló semanas después, durante la crema de las fallas. La ciudad era un infierno controlado,
ninots de cartón piedra ardiendo en las plazas, el olor a humo y pólvora impregnando el aire, y miles de voces unidas en un coro de catarsis. Adriana y yo habíamos decidido plantar nuestra propia falla, no gigante como las del ayuntamiento, sino una pequeña en el Rusafa, una escultura de dos mujeres entrelazadas, hechas de seda sobrante de la fábrica y fotos impresas de nuestras vidas. Representaba la traición y el amor con llamas simuladas en papel maché que ocultaban mensajes de esperanza. La multitud se reunió curiosa, y cuando prendimos la mecha, el fuego devoró la figura lentamente, iluminando nuestros rostros con un resplandor anaranjado. Pero entonces en el clímax de las llamas apareció Dolores, la madre de Adriana. Había viajado desde Madrid, alertada por el artículo del periódico, y se plantó ante nosotras con un cartel improvisado: venganza cumplida. Los Soler pagan. Gritó acusaciones, atrayendo flashes de móviles y murmullos de la gente. Tú, hija mía, has traicionado a tu sangre por esta ramera. El corazón me latió con furia, y vi en los ojos de Adriana el pánico de una niña abandonada. Sin pensarlo me interpuse: basta. Su sangre es la mía ahora. Y si el pasado exige pago, que sea con amor, no con odio. La multitud, esa Valencia ecléctica de artistas y vecinos, aplaudió espontáneamente y alguien, quizás María de la fábrica, gritó: por el amor libre. Dolores, atónita, dejó caer el cartel, y en un gesto que nadie esperábamos, se acercó a Adriana y la abrazó sollozando. Perdóname, hija. He sido yo la ciega. El fuego consumió la falla entonces, y con él nuestras cadenas. No fue un final de cuento de hadas, hubo lágrimas, abrazos torpes y promesas frágiles, pero fue real, humano, como el polvo de cenizas que se asienta en las calles al día siguiente. Mi familia, al enterarse, envió una carta, no de perdón total, pero de un venid a comer el domingo. Adriana y yo volvimos al piso exhaustas pero libres, y en la quietud de la medianoche, nos amamos con una ternura nueva, sin urgencia, solo presencia. Hoy, un año después, Valencia sigue siendo nuestra, paseamos por el mercado central comprando langostinos para paellas improvisadas, o nos perdemos en las playas de la dehesa del Saler al atardecer, donde el mar susurra secretos. Mi reputación no se ha reparado, aún hay chismes en las verbenas, miradas en las procesiones, pero ya no me define. Adriana me sostiene ahora no por miedo, sino por elección, y en sus brazos encuentro no solo amor, sino redención. Porque en esta tierra de pasión y fuego, hemos aprendido que las traiciones queman, pero el verdadero lazo, tejido de hilos rotos y cosidos con paciencia, resiste las tormentas. Y si el mundo nos juzga, que lo haga, nosotras hemos renacido de las cenizas, dos mujeres valencianas entrelazadas para siempre.